Martangyang mahita. Asiniroha madihamu doho dami nasian de patamata do nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Kata di bata di hita imanatar surat di 2 Samuel bidu 10 sada ayat 1 ayat 15 tangyo kamu mahatani di bata. Dilakup si David si Betseba. Jadi dong salpu tahun cupang musetiki hababorhat ni akaraja gabi disuruh si David masih jawab dohot akan aposona bahedongan na rodi saduk Israel asa disiapun nasida ala Amon jala ditukum huta riba alai tinggal di Jerusalem do anggo si David dungi marhira bodari hehema si David sian purumanna jala mardadalan di atas tarup ni bagas ni rajai gabi di idama sian atas tarupi sada perempuan namaridi uli situtulo rupani perempuani dungi disuruh si David ma suruhanna asa ditakasi pangalahu ni perempuani gabi dok halak ma da si bersih badui buru ni si Eliam jolman ni si Uria marga Heti. Jadi disuruh si David masukan nama ngalak nasida. Jadi nusa nasida tu juluna las di aku bima nasida mudum. Alaidung manguras nasida sian haram nonna mulima nasida tu jaunan. Hape dung gabi-gabian perempuan disuruh masukan na pawotohon tu si David nin nama nunga gabi-gabian ahun. Dungi disuruh si David masuruan na manonahut si Joab suruh tuahu si Uria marga Heti. Jadi disuruh si Joab ma si Uria manopot si David. Jadi dosa si Uria tujulu ni disuku si David ma ibana taringut tu sonang ni si Joab dohot taringut tu sonang ni akka parangani. Do taringut tu sonang ni hamusuni. Dungi didok si David ma tu si Uria tuat maholaho mulitu jabum jalaburi pakno jadi dong ruar si Uria si jauh ni rajai ihu ma siap budina si leho-leho si rajai hape murum si Uria di labung pitu ni bagas ni rajai dohot salut na poso ni tuanna jala dong tuat ibana mulitu jabuna jadi di pada tahun halak matu si David sonong dan tuat si Uria laho muli jabuna dungi didok si David matu si Uria dan haburaho rosian perdalanan bahasa sutuat ho lahu mulitu jabum alana si Uria madok si David gariboti para padanani tole Israel do juda maringan di bagasan akka udung-udung jala tuaku si Joab rodi akka naposona nituaku marsaro manakas di ladang tung olo maahu masuk tu jabuku laho mangan do minun jala mudum rak do jolmaku song sasitong na manguluho mangulu dohot todim murutung olo ahu mabahin songoni dungi na si David Muhammad dok si Uria tinggal di som do peho naung sadarion marsugo peho suho mulak jadi tinggal si Uria di Jerusalem di nasadari i dohot marsugo neng dungi jotang si David may bana asa mangan dia dopan cara minum olah mabuk ibana di bahin alai bodo na ruar na ibana lahu mudung tupuruman na dohot akan apuson itu na cara dang tuat ibana lahu muli tu jabuna tole manugut nemusi di surat si David masada surat tu si Joab jala si Uria panongosan na di bahin ia hatani surati odo patongo kamu masih Uria tukkan na sumobu marporang jala lumidda kamu sian pudina asa hona ibana laos mate ido sahana Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus somaldo tabigi memang padohan nama dok kejatuhan banyak pimpinan di tengah-tengah ni portibion ala adong dulu tak imana saya teguari
harta, tahta, dohot wanita. Jala mabain jujut madabu alani natulu taon lasido gabi dusa namaul sirang sian akka pargonggom naligonggoman ni akka hagiot. Ido na taida nang dibaga sa turpo taon di kejatuhan di hadadabu ni sadaraja. Ima si David natongon raja ni halak Israel. Jala hadadabu ni Raja David taida takas nakengani ima madabu karena 3 tatadi. Na berjulu madabu ibana ima di alani perempuan. Dia jatuh hati pada Betseba, istri manang parnijaguni si Uria. Jala di proses kejatuhan ini berengot tadu di Saudi Mekah doa sahapuresia. Proses parmasuk ni si polisi marhiti pitu. Tidak ma na berjulu ayat 1 ayat 2. Ima pitu proses parmasuk ni si polisi tu rohani si David. Dia mai di ayat 1 ayat 2 tikidang di uluhun ibana bangsone marporang. Mangalo halak Amon. Tapi salah satu tugas ni raja do manguluhun setiap adong parporangan ikut turu do raja manggonggomi do malanya mangati akkarakyana alai ditikion dan diuluhun ibana tinggal di ibana di Jerusalem ditiki ima nakeng ditiki istirahat manang tiki mudum dungo ma ibana sepuluh manna di nama dungo imana manata maibana sian taruk ni jabuna. Di panatapan ni mane mamering mah tua kana humaliang. Naso panagaman ditatap ibana mah sada colma namaridi. Ima sada perempuan si Betseba tongon maridi ibana di ida. Alani dia makadungan hola di ida ibana. Imana kaningani di kesempatan nama natapi ibana dari mata terbuat di dotan. Tertudo pangalaho ima dipati pasapuluh ni. Pangalaho dia may ima pangalaho nama kaliangin. Di pangalaho nama kaliangin itu pitur niat, ada hati. Dakolan pamerengon alai sudah bertumbuh imana kayangani di rohana makkaliangi naing milikan setabi naing jonohan ketika ia melihat ada keinginan untuk menikmati. Alam dia makadungan sahaporsian meragam jala ido na pinakin si bolis meragam-ragam bo diulahu kalak meragam-ragam doa becolma makkaliangi naso milik na makkaliangi naso hartana terlumobi ma dina makkaliangi pernijabu udah salah satu dosa na taida dapani bahkan na pinengok ni Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 21 dia may iman na makkaliangi ada rencana sakap na niulahon manang narosian rohan berpikiran. Di nama kalian hidup patubuhon jana dosa menginginkan ketika terlihat oleh mata dan ada keinginan hati hidup benar Tuhan Yesus. Orang adong roha nomor dosa di sini. Belum melakukan tapi sudah ada niat dari hati. Itulah juga pangalaku binina Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 21 ayat 20.
Bahkan tidak mesti berlanjut duduk saya. Dia may ima pangalaku pun. Songon dipati na pepitu honi. Unak ko mangalaku peninna. Alay di son. Terjadi do pangalaku pun. Disuruh. Raja David dong. Suruh anak mecu. Sibit siba. Dung dijo makatai. Bah tubuh ma pangalaku pun. Molo istilah nuaing. Perselingkuhan. Lawatan na ada niat jahat, ada will dan pilih. Gabi adong ma wanita idaman do pria idaman. Gabi makilala ma si David di mana ini di kesempatan ini gabi tubuh ma pangalaku pion perselingkuhan pangalaku pun ni si David siapa merengon naking gabi tubuh ma tu hagiot di gabi san hagiot nema tubuh naik setabi madai setabi gabi memakai setabi gabi membuat ibana idonakan dengan hebat ni si polisi. Cara iblis itu Allah luar biasa ketikanya melihat mamering istilah dipertikan mengintip diintip senado bah imana kan gabi adong matubu pangalaku. Bahkan olor si patah songo padoknya kan akan apa sonai dari mata penglihatan salah do mangidan dabaga barak salah mangidan dabaga. Tetapi ketika dari mata itu ada niat ke hati lem dibereng-bereng akhirnya menjadi hisap ni dagingna getagian gabe lomorohana gabe rohana neng imanaking ingin bahkan dipertikan waktu apa yang terbani ada niat untuk ketemu di luar gabe terjadi perselingkuhan bahkan juga di media perselingkuhan ini nah luar biasa dan merdipar oleh sifat akanga oleh sifat anggina oleh sifat keluarga oleh sifat kanasi bahkan tetangga umalannya karena dimulai dari penglihatan itu rohana. Hidup ben seido akan bisuk rupani musuh na borat na nedupa ni colma adalah musuh yang paling besar, yang paling sakit, musuh yang paling berat adalah hisap ni daging. Nani raja ni daging. Hisap ni daging do musuh tanah borat molonong ngasih mangisap hisap ni daging ini mengerjai kita. Bayi mana kengen terjadi mah somon si David pangalaku pion mangalaku ni kumarapani. Di pangalaku pion itu nak kita ida nak kengani terjadi madia makadongan ama. Ternyata di pangalaku pion ini dosa yang paling luar biasa adalah gabi-gabi yang mah sibit-siba hamil. Odo nak kengani tidak dampak dung congoni dampak ni pengulahan perselingkuhan yang tidak diinginkan oleh Tuhan, perselingkuhan yang dipakai oleh iblis. Dosa no patal musa diulahon si David dia me pati pauno poni unak kumabum membunuh odo disakapi odo dipatu bagaimana di mana pe atas strategi di skenario tarik tu si Uria dengan cara imana yang dipaula tu jabuna dibayar dengan cara mabukan dibayar dengan cara alai karena kegagalan itu dengan skenario iblis yang luar biasa diripu si David boy dihukumi ibana dosa sehingga dengan cara skenario mengatur bayangan-bayangan untuk menutupi segala dosa dan kekurangan di mana skenario. Tetapi Tuhan tetap tahu. Ido na tidak dibaga sa turpukon hiado masa na songoni salah satu anggota Polri skenario na tidak rufani. Imana ta natakas tawoto skenario na pinatupan ni sa halak general skenario pembunuhan. Apa yang jelas tidak unak ko mengupati na pauno puni. Itulah dosa yang paling luar tapi dari skenario sudah berlapis-lapis sa sitong na hukum yang harus menghukum Raja David. Di cara do nabi dan siasat untuk membunuh ima
si Uria olah sampai mati. Nah hiduran gurang dipertikan tidak rupanya siasat skenario pembunuhan ala ini kuning otot tado. Apapun itu yang dilakukan oleh manusia harus kita ingat dia Idona tidak di bagasan pitu nasab daun Tuhan Maha Tahu. Dan dong nahulip di debata ikuning otot tadi. Sehebat apapun kita mengatur strategi, sehebat apapun kita menyembunyikan dosa kita. Alani di 2 Korintus 5:10. Dan dong nahulip di debata semuanya akan dampak. Dan dong ngasur di woto debata. Alani dia makadongan. Siapakah kita di hadapan Tuhan? Alani di igil jala di baingo terpukul dohita. Asahunang teulahon pangalahon imanakai pangalahon songon nanilakukan songon dosa nanilakon ni. Sidari dison. Dosa nanilakon ni manay dosa imanakaningan makaliangi dosa perjinahan pangalakupion dosa nama bunuh di dosa itu nak kaning berengota kredibilitas integritas siapakah sebenarnya masih Daud nak si David dia tahu bahwa dia ternyata memiliki kelemahan alani ternyata bahwa ketika si iblis diberikan kesempatan masuk dalam hati dan pikiran tidak berengot tenakan ini kejatuhan ni si David alani dia makadonga saha porsyam lasi dona tidak kurang ni kadada bunyi jolma terlalu mobi akapar gonggong parmahan nasubui mangaraja dirina itikan adalah nafsunya hagiot-hagiot na menguasai dirinya akan melakukan banyak dosa-dosa ketika akan bawa hagiot-hagiot na menguasai pikiran jiwa akan melakukan iman akan hacahato ala ini dapat dauma merpengula hidupnya rohani debata molopi di ujung na adong do dampak daripada iman akan ngani jibidu 12 menektai dan misi nani taruhan di debata dampak daripada dosa yang dilakukan oleh Daud begitu mengirikan sebenarnya. Tetapi juga Tuhan memberikan kesempatan untuk dia kesempatan untuk bertobat, berubah, merpengula hidup rohani di batang. Idona tidak dibaga satu putuan ternyata David raja yang terkenal juga memiliki kisah kelemahan yang sangat luar biasa. Berengot tadi kisah iman akan ini di buku Tanabedion ternyata di Wilton tidak ada yang ditutupi semua dibuka supaya kita juga tahu agar kita terus berhati-hati. Asa bui taida ima ternyata raja yang hebat pun juga ternyata ketika dia tidak mampu dikuasai oleh Roh Kudus, ketika dia tidak mampu dikuasai oleh Roh Tuhan, kejatuhan itu bisa terjadi atau ketiuk iman akan dengan itu. Tuhan Yesus Kristus nama ruaso nama nario kita unang kuater jalan unang tapaluas si budisi manggokpan di hati-hati do di pikiratna tapaluas sama di bata taida ma pabena di bata di bagasan mulutna napaluas sita menu ibana alanima mulununga di bagasa kau kita marparangin na dinggan mana dari depan di bata datiyo mahatana sahola katana itu sudu dita unang adong kesempatan si iblis lau manarat dita. Amin. Mulia hati bariku ali Tuhan debata merhiti hatam nabadiye. Amin.